Madam, misie, bonswar. Samdi 20 fevriye, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Enn kou akselerater pou kanpagn vaksinasion dan Moris, 100 000 nouvo doz vaksin finn arive depi Lenn azordi. Lenn ki pe kontigne anvway bann vaksin atraver so program Vaccine Maitri. Plis ki 25 pei dan lemond inn deza resevwar bann vaksin. Minis indien zafer etranze, Dokter Jaishankar, pou an vizit ofisiel depi le 21 ziska 23 fevriye akot nou. Nou pou revinn lor bann lakor ki pou finalize pandan so vizit dan sa zournal la. CEB finn deza instal 38 000 konter bann smart meters pou bann klian indistriel. Sa proze la, so lobzektif se transform rezo CEB ek fer li vinn enn rezo intelizan. Nouvel dan larezion, pandan set dernie zour, finn detekte plis ki 700 nouvo ka pozitif COVID-19 dan La Réunion. Bann lotorite finn akseler kanpagn vaksinasion. Mersi ou pe swiv nou zournal. Kanpagn vaksinasion dan Moris pou akselere apartir semenn prosenn avek larive 100 000 nouvo doz vaksin azordi depi Lenn. Lenn ki pe kontigne anvway bann vaksin kont COVID-19 dan plizier pei atraver so program Vaccine Maitri. Ziska aster la, plis ki 25 pei finn resevwar bann vaksin ek bizin kone ki dan enn mwa, deziem fwa, Lenn finn anvway bann vaksin dan Moris. Anou get reportaz Jenny Yalapa, Maya Lutchman ek Dasa Palasomi. Enn nouvo kargezon vaksin depi Serum Institute of India finn rant Moris zordi gramatin. Sa 100 000 nouvo vaksin la pe permet bann lotorite akseler ritm ki vaksin pe fer dan pei. Pou fer vaksin, nou ti koumanse par 100, 500, sa semenn la 1000, apartir semenn prosenn, nou pe target pou 2500 par zour. Pou ena bann vaccination center dan le senk zopito de lil. Osi pou ena bann mobile vaccination group ki pou al ver bann individi ki bizin fer vaksin. O debi, minister pou kontakte sa bann group prioriter la, vaksin la pou fer an group de 10, parski enn flakon vaksin la kontenir 10 doz de vaksin. Interval ant premie e deziem doz, nou finn ogmant li de 4 a 12 semenn. 4 semenn, efikasite li anviron 65%. Kan nou ogmant li a 12 semenn, so efikasite ogmante a 80%. E lefe ki nou ogmant sa doz interval la, sa pou permet nou osi pou fer plis de vaksinasion avek plis de personn a enn vites ogmante. Apre ki premie kargezon ti finn fer le 22 zanvie dernie, se deziem kargezon ki pe rant dan Moris, lavey ki minis de Zafer Etranze de Lenn rant Moris. Dokter Subramaniam Jaishankar ti intervenir pandan enn deba lor pandemi dan Konsey Sekirite de Nasion Zini ek li finn donn lasirans ki so pei pe kont relev defi lor distribision vaksin anti-COVID dan lemond. India has been very much at the forefront of this global fight against COVID-19 pandemic. Today, the pharmacy of the world is stepping forward to meet the global vaccines challenge. Two vaccines, including one indigenously developed, have already been granted emergency authorization. Additionally, as many as 30 candidates are under various stages of development. A se zour, Lenn finn donn 28 milion doz vaksin a plis ki enn vintenn de pei. 200 000 de sa 300 000 doz vaksin ki ti prevwar pou Moris la finn fini rant dan lepei. Bann premie vaksine pou bann anplwaye sekter lasante, tourism, laeropor, por ek lafors polisier. Kouma ou kone, pou ena seremoni signatir Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement ant Moris ek Lenn pandan vizit minis indien zafer etranze, Dokter Jaishankar. Konsey de Minis finn not sa desizion la yer. Dokter Jaishankar pou an vizit ofisiel depi le 21 ziska 23 fevriye akot nou. Dan enn deklarasion LMBC, minis morisien zafer etranze Alan Ganoo finn revinn lor bann lakor ki pou finalize ant nou de pei pandan vizit so omolog indien. Anou get sa reportaz. Diplomasi finn o sant parkour profesionel Dokter Jaishankar. Pandan enn dizenn lane, li finn servi lepep indien antan ki anbasader Lenn dan Singapour, dan Lasinn ek dan Lamerik, ant ot. Li ti sekreter o zafer etranzer pandan 3 an, swa depi 2015 ziska 2018. Li finn egalman donn so sipor o nivo plizier mision diplomatik dan Moskou, Colombo, Budapest e Tokyo. Le ministre Jaishankar est une personne très respectée dan so pei. Li rekoni kom enn gran diplomat. Li finn instrimantal dan formilasion de la politik etranzer de Lind. Li finn anbasader dan plizier gran pei. Li finn reprezant so pei an Amerik, an Sinn, an Singapour. Donk, li ena enn karyer de diplomat tre ris. Donk, mintnan, li a la tet di minister des Affaires étrangères. Li pou vinn onor nou pei. Minis indien an vizit ofisiel dan Maldiv depi le 20 ziska 21 fevriye. A lazenda, bann rankont avek bann minis defans, devlopman ekonomik ek infrastriktir, antrot. Dokter Jaishankar pou vinn Moris le 21, li pou la ziska le 23 fevriye. Pandan so vizit ofisiel, pou sign Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement ant Moris ek Lind. O program egalman, enn signatir enn MOU ant gouvernman indien e morisien ki pou axe lor proteksion bann konsomater ek metrolozi legal. Seki inportan osi, li pou sign bann akor, bann MOU. E ena sis akor ki pou signe. Tous plizier sekter, dan le servis, par exanp, de la sirveyans, Lind pou donn nou enn lign de kredi de 100 milion dolar. An 2019, Dokter Jaishankar finn gagn Padma Shri, enn ot dekorasion sivil, ofer par gouvernman indien. Anou koz lor laktialite politik aster la. MMM ti fas a lapres sa samdi la pou komant laktialite. Lider parti la, Paul Bérenger, finn revinn lor bann resan levennman politik. Li finn deplor bann komanter a enn depite Parti Travayis lor enn radio prive. Li finn kalifie bann komanter la negatif. Lider parti MMM, li dir ki li agase akoz bann propo ki finn tenir par enn depite Travayis. Sete pandan enn emision lor enn radio prive. Pandan so konferans de pres de sa samdi la, li konfirme ki so parti finn pran not de sa bann propo la e osi de bann lezot manm de Parti Travayis. Le MMM inn pran not de la deklarasion du depite Juman lor Radio Plus, merkredi dernie. Me antan ki depite Travayis, inn al lor Radio Plus pou deklare ki bann Travayis santi zot telman for ki zot kapav al tousel dan eleksion minisipal e rafle tou le sink minisipalite. Nou pran not. Enn deklarasion ki pa inn dezavoue par le Parti Travayis depi. Me o MMM, nou pran not osi ki se pa enn ka izole. Nou kone e nou finn pran not ki ena kelke zot dirizan di Parti Travayis ki se dernie tan, kelke zot ki se dernie tan inn tenir bann propo negatif vizavi du MMM. Juman, mo kone kisannla pous li. E mo'nn parl de kelke zot. Mo pa'nn koz de boukou. Eski le lider di Parti Travayis ena so lame ladan, selon ou? Lekel lider osi la? Ou dimann e Ramgoolam, e Boolell, e lezot ki pe deklar lider osi. Sa osi ena la. Sa bann koze de kelke dirizan Travayis la, li pe ale, nou kone depi plizier semenn. Me li ena so linpak, definitivman. Ena boukou koler. Nou, nou ena dignite, nou ena prinsip, nou pa deklar fezer ar personn. Nou bien blese, nou bien anmerde. Anou gete. Ma kestion enn reynion de kat leaders, e mo pa gagn linpresion ki enn reynion de sis, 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 de pou ena lie de sito. Mo pena sa linpresion la. Sa kalite koze fezer, insiltan, pa grav, me ki grav. Me sa pa pous mwa dan la direksion de zwenn vit, vit, non, pa ditou. Lider MMM finn osi exprim li lor bann aktialite resant, parmi lamars de samdi dernie, demision de Nando Bodha, l'ICAC e bann eleksion minisipal. PMSD finn osi zwenn lapres azordi gramatin. Bann manm parti la finn koz lor bann propo enn manm Parti Travayis lor enn radio prive. Xavier Luc Duval finn dir ki li kont diskit avek lider Parti Travayis. Lor enn pwin de pres o siez de so biro dan Port-Louis, Xavier Duval, le lider des Bleus, finn revinn lor deklarasion de Shan Juman, manm di Parti Travayis, lor enn radio prive. Mo pou dir ki nou pran not de seki misie Shan Juman inn krwar bon pou dir a laradio lot zour, e ki nou espere ki se pa enn, mo pa kone, si pa se enn opinion zeneralize dan le Parti Travayis, oubien se enn opinion ki tenir personel a li, me nou pran not de sa, e nou, an tou ka, an faz de reflexion e de koordinasion avek lopozision pou eleksion minisipal, e mo trouve ki se zanr de remark de Shan Juman, li pa ditou ed a enn lantant, me nou gete kot nou pou arive avek sa. Deklarasion de Shan Juman inn zet enn frwa ant le Parti Travayis ek le PMSD. Li pa zet enn frwa, me li, kouma dir, li unwanted, unwarranted. Li pa neseser, me nou pa pe konpran ankor si se misie Juman sa oubien se zeneralize dan Parti Travayis. E se sa ki bizin. Bon, bien sir, pou bizin, wi, pou neseser, absoliman. Xavier Duval pe anvizaz pou diskit sa pwin la avek lider des Rouges, Navin Ramgoolam, biento. Li finn komant par ayer langazman ki PMSD finn pran avek bann platform sitwayenn. Bann lezot nouvel apre piblisite. Mwa, mama lanatir. To akt de iresponsabilite pou detrir mo lexistans, mo larivier, mo later. To fitir depann lor mwa. To aksion pou determinn to sor, pa lemien. Pran konsians de to aksion. Ramas to dese. Ankouraz plis lespas ver e le devlopman dirab. Mwa, mama lanatir, mo la depi eternite. Protez mwa pou ki mo protez twa. Ansam, anou protez nou ti zil kont inondasion. CEB pe ranplas so bann konter elektronik ek elektromekanik an se moman. Sa proze la, so lobzektif se transform rezo CEB ek fer li vinn enn rezo intelizan. Finn deza instal 38 000 konter bann smart meters pou bann klian indistriel. Gras a sa bann konter la, CEB finn kapav zener 50 poursan so bann reveni. Christelle Lebras permet nou get de pre kouma sa bann smart meters la fonksione. CEB pe transform so rezo elektrisite ver enn rezo intelizan atraver introdiksion smart meters. 38 000 konter ki apel smart meter finn deza instale akot bann indistriel ki bann konsomater inportan elektrisite. Sa bann konter indistriel la ena enn panopli lavantaz pou bann klian ek operater. Enn smart meter, li donn nou boukou, boukou linformasion, boukou, boukou paramet. Dabor, CEB pa bizin al kot enn konsomater, lir so konter. Donk, lor nou ordinater, nou kapav lir, fer lalektir di konter a distans. Nou kapav konekte e dekonekte enn konsomater a distans. Gras a sa konter la, CEB kapav osi sevir kont bann dimoun ki manipil konter. Smart meter li protez osi bann lekipman elektrik an ka ena sirtansion. Si enn dimoun pe fer frod, pe anvi vol lelektrisite, li pe tamper, li pe sey manipil enn konter, smart meter, bien sir, nou pou fini kone atraver enn alarm, atraver enn flag. Nou met enn sistem de AMI. Enn konsomater kapav download enn aplikasion lor so mobil, li kapav download sa aplikasion la dan so ordinater. Avek sa aplikasion la, li kapav zer so lelektrisite kot li. Par exanp, li kapav kone an tan reel ki so konsomasion, li kapav dan biro, ki so konsomasion dan so lakaz. Nou dan Meter Lab CEB dan Rose-Hill, isi dan sa laboratwar la, tou bann konter ki apel smart meters, zot teste ek valide avan ki zot al plase kot bann abone. Isi, nou teste tou bann konter, ok, avan ki nou livre sa lor bann seksion. Nou bizin asire ki tou bann konter pe anrezistre kouma bizin. E se sa ki sa bann tes la, li bien inportan, komkwa ler nou livre sa bann konter la, konter la pe mars bien kouma bizin. A note ki 25 000 konter pou instale sak lane. Apre bann indistriel, CEB pe donn priorite a bann peti ek mwayenn antrepriz avan instalasion bann smart meters a kot bann individiel. Selon enn kominike Minister Lagro-Indistri ki finn rann piblik yer, finn detekte enn viris dan enn laser pomdamour, se Tomato Mottle Mosaic Virus, e pe pran tou bann prekosion pou anpes sa viris la fane. Azordi tanto finn detrir bann pomdamour ki finn afekte dan Mer Rouge dan enn insinerater Plant Protection Office. Minister pe rasir piblik ki sa viris la pa enn danze pou lasante imin e ki finn detekte sa viris la zis dan enn sel laser. Urvashi Bikari Bunjun. FAREI finn dekouver le Tomato Mottle Mosaic Virus dan enn ser. De ladeteksion de sa viris la, bann ofisie finn pran tou bann mezir neseser pou ki sa viris la pa repann dan bann lezot plantasion. Tomato Mottle Mosaic Virus, li pa reprezant okenn danze pou lasante imenn. Nou detekte sa dan enn laser de plantasion de pomdamour ki fer atraver sistem idroponik. Enn sel laser ki nou trouv li, dapre nou survey ki nou fer dan tou bann laser ki fer pomdamour a Moris. Zordi apremidi dan Mer Rouge, bann plant ki finn afekte finn et detwit. Nou fini fer sa proses la, detrir bann plant ki infekte. Nou bizin osi dezinfekte laser la. Lapremier sours ki nou pe sispekte, se lagrin, parski nou inport bann lagrin. E nou pe bizin fer bann letid lor la pou kone exakteman kouma li kapav rantre, parski nou ena enn sistem, kan nou inport bann lagrin, nou demann enn sertifikasion kont bann maladi. Toutswit, nou pran sample e nou avoy enn laboratwar aletranze pou konfirmasion. Laboratwar la, se an Almagn. Merkredi, nou gagn rezilta, le 17, ke se bien le Tomato Mosaic Virus. Se enn viris ase nouvo ki pe devlope dan plizier pei dimond. Finn anlev mem bann bak dan ki ti pe plant sa, inn amenn tou isi o linsinerater di Plant Protection Office a Mer Rouge, parski pa kapav nek detrir zet andeor, li pou propaze. Donk, pe met dan linsinerater pou brile, pou ki bann lezot laser napa afekte. Nou rasir lakominote planter ki nou tou lor standby. Biensir, nou pe ranforsi vizilans lor laeropor ek lepor. Atansion, ena bann kit plant ki pe rantre, pou ki nou anpes sa propagasion la a Lil Moris. FAREI, li res a ladispozisiyon de bann planter ek piblik pou tou informasion. So bann biro a Mapou, Flacq, Rivière des Anguilles, Plaisance ek Vacoas pou res ouver sa wikenn la, de 9 er a midi. Enn kanpagn de sansibilizasion pou demare dan bann zour ki pe vini pou mie konsey bann planter lor bann semans ki zot bizin servi. Nouvel dan larezion, Lazans Rezional de Sante de La Réunion finn dir ki sitiasion saniter pe kontigne degrade laba semenn apre semenn. Pandan set dernie zour, finn detekte plis ki 700 nouvo ka pozitif COVID-19, avek an mwayenn 100 ka par zour, finn ogmant bann kapasite dan bann lopital ek bann lotorite finn osi akseler kanpagn vaksinasion. Anou get ansam nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Zoli letan azordi aswar, mi kouver an zeneral pandan lanwit ek demin gramatin. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre lor bann lakot. Demin pandan lazourne, letan pou kouver dan les, sid ek lor plato santral, pou ena bann lapli par moman. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sekter est, lamer pou azite andeor bann resif. Mare ot 23 er 56, mare bas demin 16 er 48, soley pou leve demin 6 er 3, pou li kit nou tanto 18 er 43. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.